Babay ngadto, mama, bay. Babay na. Go. Babay, ma. Ma, ma. Adi na. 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 Didi. Ma. Hadlok ka? Diri ito. Hi. Hi. Ma. Hi, hi. Ngadto ni ma. Hi. Hi, ma. Ato ko. Sige, hi, ayaw pag Hi. Hi, ima. Ima. Hi, ima. Sige, sige, ima, ayaw ako kagta. Sige, ima, ayaw ako kagta. Ayaw. Ayaw kagta. Kagta. Ayaw. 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 Ayaw gad. Ayaw. Sige, ayaw gad. Ayaw. Ayaw. Ayaw gad, sige, ayaw gad. Hagoy. Hagoy. Ayaw. Ayaw. Ay, nano ka? Ayaw. Ito na, nalakat, nayukat. Ayaw. Ayaw. Tumunan mo. Ayaw. Ito na. Kagta ito, kagta. Tunan mo. Nanok. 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 Diri ito. Nanok. Diri ito. O, diri. Diri daw ano. Nanok. Diri. Diri to, diri. Diri to, baka di gaga. Angkong. Nga di angkong nabalhin adto man usa nga ima. Ano to man? Ito man. Musa. Musa. Up, up. Ima. Okay. Angkong. Angkong. Mayo. Sana ima. Mayo. Kabayo. Ima ito. Ima. Hi, Ma. Hi, Ma. Hi, Ma. Hi. Hi. Hello. Kikiss mo man. Pa-flying kiss mo man, ani, Ma. Ha? Kay ano mo ginkikiss an ima? Ito na ni Ma, nakita ka din ni Ma. Nakita. Ano? Nakita mo. Ah, waray na. Waray na. Ma! Ito na di, Ma. Ima. Ano din, ima? Ima! Ma! Ano? Yan, ima. Ate, tuluyon, ima. Buka din tuluyon. Uy. Andi angkong. Ima! Andi angkong usa. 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 Diri, duduha ito. Pagkadiya ka na, ima, diri. Uya.